Kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Kha hlan kan pipu hna cu thlanglei Mirang bawi lian rual nih caan saupi tiang an rak pen hna sal chan ah. Tlang zamual an liam dih cang thlanglei Mirang bawi lian rual cu. Oh, ka pu kan nih hi Lairam Media Group Lawngtlai in a rami kan si le hi ruahlopi in Hakha Baptist Association zung nangmah zung ah kan rak leng le ṭha tein na kan cohlan ca kan i lawm hmasa bik in caan ṭha na kan pek ca zong kan i lawm le biahalnak tlawmte kan in nei la le a hmasa bik ah na min te hna, na chuahnak khua te hna le cawnnak le na sining hna kha zaangfah tein rak ka chim ta ca. Hello. Keimah ka min hi Joel Nawl Cung Lian ti si. Pastor ka ṭuannak hi kum 20 le kum li chung lut ve cang hi. Atu hi hika Hakha Baptist Association ah hin General Secretary kum li chung ka ṭuan cang, kum hnih tang rih. Si. Keimah hi hi Hakha Township i khuate pakhat simi Tiphul Village an ti maka hin meng hlei nga si. Maka cun ka rak chuak nai kan nih ka pa nih kan hmet te hin ka kan umpi hika i ṭhangmi ka si. Cun siang ka kainak hi Falam ah hin Bachelor of Theology ka dih. Cun Singapore ah hin tlawmpal ka kai. Cun Philippines ah Master of dimin ka MDiv kan ti maw? Cucu ka va dih i tu siang cu ka pe kho ti rih lo. Si mu. Hi kan rak rat ah Hakha Baptist Association timi building pi kan rak hmuh le kan lung a lau ngai. Building zong a lian cun a chung hna zong hi room tampi hna um le hi Hakha Baptist Association timi kha kan rak theih lo tuk caah nitin thla a sullam a si timi kha Hakha Baptist Association ah association ti si ruangah khan zei i local church phunphai ma pehtlaih ma zei dang dang hna thla pehtlaih timi hna tiang khan na kan chim kho maw? Seh. Chin Chin State hi kan Lairampi Chin Hill hi missionary te siangbawi te kan ti hna maw kan nih cun ramdang in an ra i Khrihfa tampi an hun si tikah khan Tedim Baptist Association, Falam Baptist Association, Hakha Baptist Association ti khan hlanpi khan an rak der i cu pathum komh cu Chin Baptist Convention tiah an rak kan hruaimi ka si. I a hnu cun session zong kha tampi kha hung karh ca khan um i kan nih Hakha Baptist Association hi kum 1948 in dermi si i atu hi kum 71 chung kan lut cang i a ra laimi kum 2023 khi 75 Jubilee kan tuah lai. Cu zong ah cun LKBK zong kan in sawm te hna lai te. Lawngtlai le zong kan in sawm te hna lai. Ṭha tuk la. Cun atu ah Pathian nih kan dawt i kannih hi local area tin kan um. Area pathum le local 16 in cucu i hrawm in ṭuanmi ka si. Cun fiang do kan chim set cun Khrihfabu hi hihi HBA kan timi Hakha Baptist Association tang ah hin Khrihfabu 55 um. 55. Member in Member in 24,000 leng kan si. 24,000 cu kanmah holh si nan fiang ko lai cu te. Fiang ko. Mizo rian in cun sing hnih le sang li. Si si lai, si si lai. Mizo rian in cun mu. Maka kha kan nih Lawngtlai lei cu kan theihthiam deuh rih le. Sinain Laica te kan neih ve ko ahcun mi hi theihthiam ve theihthiam ve kan i zuam ve peng la. Asi tak cu Hakha Baptist Association Hakha bik kha 1948 an ti ti tu kha. Si si Hakha Baptist Association kha ma kan rak. Maka tangah khan Falam le Silo Falam le Tidim kha a dang ten rak um ve. Mah pathum kha kan i komh i atu ah khin Falam ah khin Chin Baptist Convention timi khi um. Cucu kan i hruainak ah a ngan bikmi cu Chin Baptist Convention kha si. Cucu a si i kannih Hakha Baptist Session hi Hakha Township ah khan Hakha Township ah khan rianṭuanmi ngan bik a si ve ti nak si. Aw kan hal duh mi cu mu Tedim kha zeitik ah thlan dirh ve ti le Falam kha zeitik ah thlan dirh ve timi ka te kha. A 1948 ahcun Tedim Falam Hakha ti cu tin rak ṭhen in a dang tein kan um cio mi kha si tikah khan ti mah hrawng cu kan rak si dih ko lai. A pakhat dih ṭhiam ṭhiam kan khat pah ko lai ti ka zum. An tuanbia ka thei tuk ve lo nan maw. Si si tak cu. A si ahcun nan rian ṭuan bik mi kha zei thla si timi kha na kan chim kho maw? Ṭha. Kan rian ṭuan bik mi hi Local area Khrihfabu 55 HBA ram chung ummi vialte hi taksa thinlung thlarau i an ṭhan khawhnak ding caah hin hi zung hi ṭuanvo ngan bik a neimi pakhat si ve. Pakhatnak ah communication i pehtlaihnak, pehtlaihnak, cun Khrihfabu ṭhannak, cun Khrihfabu chungah Khrihfabu le government i pehtlaihnak zong ah khin te thil har a chuah sual si cun problem a chuah sual si cun kha bantuk zong kanmah hi ṭuanvo ngei tuk kan si. Cun kanmah hi association hin in Lairam Chin miphun vawleicung khuazakip i ummi vialte zong kha i pehtlaihnak kan nei. Cun Hakha hi cun kanmah Baptist Association i Khrihfabu denomination a ngan bik si caah khan maw tuan tahchunhnak keimah hi Hakha hin Baptist denomination lawnglawng si loin bu dang vialte komh dih khin in fellowship kan nei mah khan tu hi chairman ka tlaih lio ka si. Chairman ka tlaih lio si. Sinain chairman ka tlaih ruang zong ah khin si theng loin Baptist Association i GS ka si ruang khin si lai te ka ruah. American Embassy ti bantuk, British Embassy ti bantuk, cun Kawlram lei president ti bantuk, vice president ti bantuk an tlun tikah khan biaknak minung in kan ton tikah keimah khan in ton in pehtlaihnak kan nei. Cun biaknak he aa pehtlaimi vawlei kong si zongah inn le lo zei kan ti lai saknak kong si zongah herhmi vialte kha tlangtlatu mu ṭuantu kan si tikah hin kan rian hi thlarau lei lawng si loin biaknak Christianity biatak te zalong tein freedom te kar hlan khawhnak ding ca zong ah hin cozah he kan i pehtlaihnak zong ah hin ṭuanvo nganpi kan nei i kan rian hi a ngan ngaingai tin ka hmu. Si mu. Oh, ce nan rian ṭuan ning hna kan theih peng le ṭha tuk. I nan rian ṭuan mi ah hin harnak nan tong tawn maw timi ka te kha. Kan rianṭuannak ah hin harnak timi cu phun tampi in kan chim khawh hngai te. Si. Phun tampi in kan chim khawh hngai. Thong va tlak a phunphun i khi harsa tukmi thil a lian tukmi ti bantuk von ton ti ngaingai khi cu Baptist hi Khrihfabu nganpi si ralkap chan lio zong ah khan ralkap chan lio zong ah khan khi biaknak hi cu mah to khan upat ve ko i cutluk ti khan cun kan tong lo sinain religious freedom kan timi taktak mi chung kan luh set cun hmun le hma kong i license hmuhnak kong hi ti bantuk maw cun zalong te i biaknak nih rian a ṭuanmi ti bantuk pawl ah khan tuah khawh lomi thil tampi um tikah khin hiti physical taksa lei harsatnak ti bantuk pawl khi si hlah hmanh selaw thlarau lei in mental lei in maw cun thinlung lei in cun kan phung lei in cun kan i hruainak lei hin a chung hin harnak hi tampi cu tu tiang cu um rih te kan hmu. Si maw? Hika nan rianṭuannak ah hin phaisa tel lo cun rianṭuan khawh si kha a har ngai la ti kha kan zumh le phaisa fund hi zeitin nan hmuh ning si? Hakha Baptist Association hi kan i hruai ning hi hitin si. Atu i ka chimmi local area Hakha Baptist Association tang i ummi Khrihfabu vialte nih hin cheuhra cheukhat an hmuhmi chung khan in percentage hihi HBA rianṭuannak ah hin an pekmi um. Oh, cuka te cu a percentage cu na tuak piak hna maw? Kan tuak piak hna. Percentage hi triennial te kum thum voi khat kan nei. Cun board of management meeting kum khat voi khat kan nei. Mah lawnglawng nih khan a khiah i a ri kha khiah i mah kha khiah nih khan kan kal. I atu lio ah cun tahchunhnak ah HBA rianṭuannak ah hin herhmi vialte cun pension cu din ah inn le lo saknak ti bantuk in ṭhual ṭhual percentage kha tlangpi in pek maw ṭhual percentage in pek ma kha ṭhual percentage in rak pek mi khan kan nih khan management kan tuah cun Makha lawnglawng si loin hika HBA nih hin a dangdang tete in income a ummi he khan kan fon tikah khan kha vialte budget tuah khan in rian kan tuan ka si. Eh, si tak si tak. Tha tuk. Hika ah hin nan staff ah zeizat thlum zeizat hrawk thlum hnga tuan hnga? Staff hi permanent staff le appointed staff le maw elected staff kan um. Elected hi atu i kanmah tahchunhnak GS, AGS, cun departmental head pawl hi kan dihlak hi pasarih hi cucu kan ti lai kum thum ah voikhat thimmi si. Cu HBA ram chung i pastor te chung in maw HBA ram chung pastor lawnglawng khan hi nih triennial nih khan a thim i term khat hi kum thum kum thum kum ruk tiang kha tuan. Cucu si cun a dang a tangmi clerk hei ti bantuk pawl maw cun general worker hei ti bantuk pawl a dangdang pawl kha cu appointed an si i dihlak in ummi kan si kan dihlak a 16 kan si. 16 te department kha na van chim department kha pasarih tinak ma si maw? Si department hi pasarih hi ti department kan ti si cun te kanmah department hi full time secretary tuan lomi department um. Tahchunhnak literature le publication kha department pakhat nih a kemh. Cun development department kha department pakhat nih kemh. Cucu si cun women department, youth department, cun E&M department, cun Christian education department ti khan. Kha department head pawl kha kum thum dan in an thimmi cun si ti thimmi kum thum dan thim cun si ti. Am tuk a asi ahcun kha hal kan hal lem lomi a poi her ngai ṭungmi hna khum kho le zaangfahnak tein na lung i ummi poi her ṭungmi kha van kan chim tuah. Atu bantuk i nanmah lei unau simi kan umnak ram ah dang nain atu ahcun kanmah ram zong kha democracy lei kha kan naih pah ve cang i maw kan lut pah chin lengmang cang i cu tikah naihniam te kan i ruah khawhmi kan i ton khawhmi cung kan i lawm. Cun hmailei zong ah kanmah i kan sining tete kha information kha tampi pe kho si law khan i khan kan i hawikomhnak zong tampi fehter lai ti ka zumh. Unau kan si kan culture aa khatmi thil tampi zong kha a dangdang kan um tikah zeidah aa khat zeidah a dang ti bantuk pawl zong kan chim kho hna usih law cun biaknak zong ah hin kan nih Mizoram le Chinram cu tlangpi in Khrihfa ram kan si tikah Khrihfa kan i hruai ning zong hi aa khat cio lo nain kan kan biakmi Pathian si zeitindah kan i hawikomh khawh lai ti kha tampi kan i zuam chin hna lai i cun kannih nannih lei zong nih thla nih kan campiak ning kan duhmi cu kannih hi Pathian nih kan dawt i tu hi a rang ngai in zei poah khin kan hun kai lio khi si. Tahchunhnak ah a luan ciami caan chung i lahkhah tlawmte zong kha atu lio cun tam nawn pin cun tangka tlawmte hmanmi zong kha tampi hun hman khawh lio khi si. Khi change aa thlen lio caan te khi si. Mah thlen lio caan ah hin Khrihfami nih hin kan character ah tangka lei ah rianṭuannak ah Pathian kan ṭihzah ngaingai kha hau ti kha ka hmuh. Cun hmailei ah hin hinak zong tampi rian kan ṭuan tikah zumh tlak a felmi cun tangka ṭihzahmi cun din dinfelnak a ṭanhmi rianṭuantu kan si paoh si cun Pathian nih kan cawisan ko lai ti kan zum i keimah ka rianṭuannak kum 20 le kum li chung rian ka ṭuannak zong ah hin Pathian nih tampi a ka cawnpiakmi um i zeitluk i ram a ṭha lomi, uknak a ṭha lomi hmun i kan um zongah Kan ram hi Pathian thluachuah pekmi si. Kan hmunhma hi Pathian nih thluachuah pekmi si. Vawleicung ram dihlak tluk in a ṭhangcho kho vemi kan si ti kha philh loin Pathian hmai tuan zumh awk tlak kan um cio si kan cun kan dihlak Pathian nih thluachuah kan pek ko lai ti kha cu. Si si. An hin ni ah caan sunglawi caan ṭha tuk na kan pek le na cungah tampi kan i lawm. LMG min in kan dihlak aiawh in na kut kan tlai seh aw. Ka lawm. Kei zong ka lawm tuk ve kha. Le a rua pawl hi Kha i put nangmah nih van la seh khi. Kan chim pah ko. Si a thing le a rua pawl hi tuchan thing le rua nak hmanh an ṭha deuh. I hi a vampang pawl hi lung bantuk hak an ti. Kei tu cu ka thei lo. Zakhat kum zakhat leng a rau cangmi kan inn si. Le mi hi Daniel Press kan ti i hihi Bible ca hna khi kan ca le herhmi tete kan hla hei ti pawl chuahnak i an rak hmanmi an thilri pawl si. Le hika hin hi Johnson nih an rak hmanmi pawl cachuahnak hei ti hika hin cariamnak catannak pawl kha vialte nih an rak hmanmi si hna. Dangdang ca an rak chuahnak lio i an rak tuahmi lawng te an rak hmanmi lawng te a si. Anmah hmanthlak hihi hihi siangbawipa kha si ti. Sim. Sia cung lei vang kai rih hna usih law. Le annih Mirang pawl he an inn sak ning hi rak mak ngai. Khi vei lio ah khan a luan cia kum zakhat lio ah khan inn an rak sak cang na te annih hi underground underfloor hi an rak ngei chih. Hika ni hi zong an rak sak chih hi. Si lu khawh si. Le an chim ning ahcun ral a rak thawh lio ah hin vei hi Chester Eustace i a fa upa bik hi hika underground floor ah hin an rak ngeih an ti. An rak te an rak i thup an ti. Ral Halkha Laitlang Kawlram ah ral Japan ral phunphai ma sing thei ve hlah. Mi lio ka te an rak ngeih an ti ka hin. Khat ti Carson te nih khan fa kha an ngei maw zeitin thlama kha An ngei an ngei Carson ti aw ma kha atupa kha nikum an va kir ah khan zuat an va kirpi hna an rak tlunpi ti hna lo cun nih cun fa pali hrawng va ngeih ṭhan mah khan an konglam ka tlau cu an fa i an fa cin third third generation kan ti lai cu cu third generation kha tu tu kum ah hin an rak tlung an rak tlung tu kum ah si kha si third generation si khan kan rak zoh si rua Chinram ah hin missionary hi pasarih an rak ra. Cu pasarih lak ahcun Reverend A. E. Carson le Laura Harding Carson hi the first missionary to our Chinland an si. Hihi. I annih hi Halkha te ah hin Carson hna cu thi i thlan cun nan zoh cang cang lo te thlanglei te kha si. Oh. Chung zong luh khawh si, chung zong khi zoh khawh si kong. Thla kan hei la. kan ka missionary cu an si la. Si si si. La mah inn a satu cu si mi hi. Mah inn a satu cu si mi hi. Dr. and Mrs. Eric sakmi. Le anih hi Dr. Khop hi herkhan a thi ve mi si. Herkha anih hi a ruak sawn ve mi si. Halkha a ruak sawnmi cu Carson Chester Eustace te an si. An fale zong hi an tu le zong hi an tu an rak tlung ve cang Laitlang ah hin. An rianṭuannak an pi le an pu rianṭuannak te an rak veih vet ve cang. Cu annih hi Nelson an si hi. La a ka he an hmanung bik cu the last missionary to our Chinland cun si. Atu an nih tu hi cu an pahnih tein nikum ah khan an thi cang i sihmanhsehlaw an fale hi an dihlak tein Laiholh an thiam dih. Le an fale hi Laitlang te zong an rak tlung i Laiholh te zong an holh kho. Kan pa bik cu si le si Reverend Dr. David Van Bik si i Bible ca zong a kan tuahpiaktu dictionary zong a kan tuahpiaktu Laimi kan pa si. Le anih kan pa hi viat ah a thi i Laitlang te a phum ka duh a ti i cuahcun a ruak hi US in an rak tlunpi i Halkha te ah hin kan vui. An van phurhnak a ruak kuang van phurhnak cu si. Oh, hi thilri. Oh si. Rak hmanmi pawl an si. Te biaknak lei kan nu le kan pa an hmanthlak a upatnak he ka han kan tuahmi si hna i talei in khin zumtu hmasa hna te khin te khin an van ra i zumtu hmasa te khin an san hna khi a cung cem in khin si. Le hika hi kanmah local leader an si hna. Ke local leader first local leader pawl an si. Le atu thlanglei atu lungbiak innpi khi le sak an sak lio cu tin hi sako cu hi mah Johnson nih Mirang ka missionary pa nih cun rak sakpi hna lung zong khin an khin lung zong an rak tanpi hna mah nih khin rak tuahpi dih mi hna si. Ṭha deuh la maw? Le hika hika lei hi bei atu first second ta tum hin van ra thluahmah hna i ka Reverend Joseph Ngun Tum cu a kan liam tak cang. Cun Reverend Dr. John Mang Hup hi atu zet ah a um. Cun Reverend Dr. Robert Hngir Kio hi Hngir Ceu. Hngir Ceu oh si mi si. Reverend Tial Lian hi tu zet ah a um ve. Cun Hngir Kio cu an liam tak cang. Reverend Dr. Samuel Ngun Ling hi atu MIT i an principal khi si. Reverend Ni Hu an liam tak. Reverend Tluang Ceu tu um mi si ni peace lei ah rian tuan mi si. Cun Dennis atu Reverend Dennis Ngun Thawng Mang cu atu Zion in senior pastor a si. Si Reverend Paul Tum Ceu hi atu Halkha in um ko. Mi pakhat si. Pu Ci Piak Nawl kan ti. Music lei ah pa bik. La ani cu thilri tluk pi cun a um tuk lo kin ama room kan hei pek sawh bia tu khi si. Le kan pa bik hi hla hi fung thong hnih leng ah phuahmi si. Le international zong in hla hi a tuah i cun Kawlrampi level zong in a tuahmi a si i Kawlrampi level zong pahnihnak competition a ngah. Hi CACC nih hin M tu kha M music an pek rua ka ti M music. M music cu Master of Music salai cu. Ngai hmanh u, muihnak chungin an au thawng nihin hna ah thang e. Kanmah lawng cun kan celh hrim lo e, rak kan bawm u law an ti. Zumtu hna lakah a bawmtu hote an um lo maw tiin Thiang Thlarau aw nih rian a kan fial. Khamhnak thawngṭha Bawipa khamhnak thawngṭha. Tihal le rawl ṭam bang an ṭam e. Thlarau tlaupa kha te tal hruai lo cu vancung kan tlun tikah kan Pathian hmai.